Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі Fingramota.kz халықтың қаржы саласындағы сауаттылығын арттыру жөніндегі жобасын ұсынады. Жалған круиз. Қазақстанда қаржы пирамидаларына тыйым салынған, алайда алаяқтар сенгіш азаматтарды алдап арбауларын тоқтатпауда. Қаскөйлер шектелген және бірегей тауарлар мен қызметтерді, шетелдік компаниялардың акцияларын және туристік жолдамаларды да ұсына отырып, шеберлікпен бүркемеленеді. Қаржы пирамидаларының түрлері әр түрлі, алайда олардың барлығын бір нәрсе біріктіреді. Азаматтардың сенгіштігі есебінен заңсыз баю. Қаржы пирамидаларын құрушылар, шетелдік круиздер және басқа да тауарлар немесе қызметтермен бүркемеленіп, азаматтардың қаражатын тарта отырып, сауда жасай алады. Алайда бұл қарапайым азаматтар үшін елеулі қаржылық шығындар. Есіңізде болсын, депозиттер түрінде немесе қаржы құралдарына инвестициялау үшін халықтан ақшаны тарту тек екінші деңгейлі банктер, ұлттық пошта операторы және бағалы қағаздар нарығының кәсіби қатысушылары жүзеге асыра алатын лицензияланатын қызметке жатады. Қаржы пирамидаларын құрушылардың құрығына түсіп қалмау үшін қаржы пирамидаларының негізгі белгілерін білу қажет. Біріншісі, Қазақстан Республикасы қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігі лицензиясының болмауы. Екінші белгі, міндетті кіру жарнасын енгізу. Үшінші белгі, әрбір тартылған жаңа қатысушы есебінен бонустар алу және кейіннен басқа салымшылар енгізетін қаражаттан сыйақы төлеу. Төртінші белгі, үстеме кірістілікке уәде беру. Қолданыстағы заңнамаға сәйкес, сіздің инвестицияңыздың кірістілігіне кепілдік беруге ешкімнің құқығы жоқ екендігін есте ұстаңыз. Бесінші белгі, салымдардың сақталуына кепілдіктің жоқтығы. Алтыншы белгі, бұқаралық ақпарат құралдарында, әлеуметтік желілерде және интернеттегі агрессивті жарнама. Егер сіз өзіңіздің ақша қаражатыңызды сеніп тапсырсаңыз, келетін ұйымда осы аталған белгілердің бірнешеуі немесе біреуі байқалса, бұл сөз сізді қаржы қақпанына түсіруге тырысып жатыр дегенді білдіреді. Ақша бермес бұрын, күдікті ұйым қандай мақсаттарды көздейтіні туралы ойланыңыз. Осындай ұйымдар ұсынатын шартқа қандай жағдайда болмасын қол қоймаңыз. Алаяқтық схемаға ақша сала отырып, сіз салынған қаражатты жоғалту тәуекеліне барасыз. Fingramota.kz-пен бірге қаржылық сауаттылығыңызды арттырыңыз.